Ménam do métomdang longko. Hello guys, silo notun location o gíra sé Selek Sapori kato, pété ari kapang kana dubo. O, Selek Doru émdak Sapori émta bulu agni tar sé kona kídé. Actually, odokké, édí kangkana nolum sé ajako cinematic video ak léngkanye sé pété kídém kangkito. Supak sé ngolukké tintangko clip ikang, odokké sé Priyanka baideu taye, Priyanka baideu kam masuk kan sonam do. Ngong mode video rayu dang. Odokké. Aida kai manolka abitil dulangka. Debojit daké YouTube channel longka apénam mitpan suyoka. Baki apin dogel kalang? Dogel ka. Okay, so Priyanka baideu longko gída kai so ekdom kampo kampo pura judung. Odokké bíng number description do diya so kai contact ké bíng lupo sulaya. Okay, aipé sojora. Odokké ngoluk next, ngoluk mébom sunam Tora. Okol gída. Bím tatpoi okkom na mora. Kam masukan silo. Silo e. Ayo. Silo na. Ayo luto bi. Kam masukan. Silok so ram de. Aida kai. So anu suru aipé bíkké ménam do métomdang longko. Anu suru. Ha? Odokké so Debojit Pegu YouTube channel lo biyé appíng odokké amup dhemali dung, aima moyok odokké appíng like, comment, share aru subscribe na mitpan no. Share panam, subscribe panam, appíng régam mitpan suyoka. So buluk sonam no katil dupai, lokopa katil dung aru aila aila gídung buluk sonam so, bulu cute daksinda, kangkan daksinda, punoru ngolukam pian dugun ko kangkan dampe kampora na kapar so. Are wah, stand pak dei pak abe. Okay, so buluk kora basina ko appíng saglik bilang bulu agoloi giya sé ngok YouTube channel lo sodung aru bulu film jogot lo sing gíla da pa ayang ko bilang. Sa Mising régam. Good morning everyone, appíng Mising régam pagro yama YouTube channel to kumruk silong silong ngol gída Bangbura Carnival, Bangbura Carnival to eta cover song ko moy cover song de gan dokoro song lupula mang, oko gan select so Kolbari to konan ko so kon ta karpila puno koglaim gída odokké sé Carnival muloto so Jorhat jilla to Carnival sé pura bikkat Bangbura jegate, Bangbura jegate morning, nao durghotona tani anni ko sikang édém pila hoito eibali probab tani lokké komi dibo pare. Émdakom jegar poristiti kapil nolum ajak léngkan tiki aru video miss kata dutoba. Lamba kídé digo kaimang odokké full protection pura dise, morning jitu durghotona hoi goise, jate édémpé nohoi émna bulu, sé Brahmaputra suk suk démpé gake rakom mata, odokké so lambar sé bong, so, sé ajak dubong bole pai, odokké eibali hoito ollungke boram dam ipamang, so, dek koi leta odokké supak sé board likinam dong, kangkin sunam. Sé émpé Baghmara, aiyopé mota board ké odokké sobong. Kangkanon gate ko mol letak sé menjek tukom likela odo luna bulb ani likta dui pale dutangko. Odokké sebong sé aratok gíya ma ticket kati para sé restaurant ase aru dek aina aina bostu ko dung sé aipé artist la matak so. Karena ba hard la madung bulu dek ko sé artist é gíkum suldung sé okko komai likir usul kinma ompono likirak to, kapai ai kintu happa likil dung ako aimane kira musi dung kum. So, bulu okol location nulamang odokké pura aipé artist duna rong ém tilla mane sé sari pas tangko tani lagil dung bulu pura kangkanpé modipa bil dung aru agoloi léngkante nolu video katu. Nungarise no? So ngolu sé supak Baghmara Carnival aratok bítabong odokké sé welcome jonai ladung Zubeen Garg luta je আগত নৱবৰ্ষ শুভেচ্ছা 2022 চনত আৰু আমাৰ উপত্যকা জুবিন সেতু বুলি এতিয়া Mol létak dolong, mol létak dolong dé ngo kané gídung bíro ngo kané kayé. So, aji létak odokké entry fees 50 toka, olop kumul 50 toka bipai. So, jegalop gíkan nolu ajjo léngkan video katíl luto. So, side Ajanta Cave. Okay, aru majot majot dé video katíl luto. Dé asíké édé kangkan nampo, asíké ibani, jacket tu nampo angka dé. Agote gula dagai, kintu así jacket tu color tu change hoise. Nolu appíng gíla asé, Dangra Carnival, eitu pura te ngoluk side to ahi paila de. Tani pura homagom ida. Odokké jeko party dongolo, party dongolo. Actually, ami dongolo, dukito. Okay, so, cover song moka, cover song dé, mane iman khas nohole, kone agon so, jitu kamot ahisilu, sompurno kam dé sin success. Odokké pak gíkubong, sébong, Baghmara Carnival, sé Brahmaputra majot gítagai, kintu gasum kolok gímílo dolong par nolu léngkan to. Odokké so así original nadung sé, 8:30 pa festival pati ase bulu Songho jonaise. Odokké so, sébong, odokké kamabong ngo so, iyoko direct Jorhat gíkung ngo so, office kamabong. So guys, ngok channel no anu gíyar like, comment, share aru subscribe no miss namato. Ruing ké duna bell icon dé press mala ampin related to jikunu video nolu update dana no padok. Asina engko video puna ngok Pagoi Amé YouTube channel ké aku misire kam napa hero engko video mebo ta misire kam.